Go na sensemo yo kwameria serikali azimio uwani Kenya nigo chinga kichibono kolengano mo seneta bwe county ya Nyamira Okong'o mugeni ujoragati y'abantu 10 ose kamati y'abantu 10 konyara gukwanire nganejo abereka gote abuna mbale no kwege no kwigwana nguchiko borogati yensemo yo kwameria serikali amone serikali kolengana no Okong'o mugeni ni gate birubuna chinkwane chigo chirigeti konyara kuligereria ane amangana arengete okubwatana na kobalenta amaba Kenya nawe konyara guikera mabagaye meremo asate birubuna ayungati yali bagendrete kumurekera ase chinkwane chwe inyirabono Okong'o mugeni ni gare kurwa sensemeli ya azimio osensemo yo kwameria serikali kero bagendrete ne chinkwana ichio Omoseneta bwe county ya Nyamira Okong'o mugeni ni gateruna chinkwana chigendrete gatio mubwasimiro moja wa Kenya amo neli ya serikali Kenya kwanza ni gerengede kuchikoreto murembe a sense ya Kenya. Okong'o oyoruko ya kwana yu a sensemo ya matutu yegotoka se wodi ya Gesima ebunge ya kitutu masaba county ya Nyamira ekeraikirana asomo yega aboko mweni omongina eren nyaito ndi makoli nigateruna ba Kenya mbatakirigo chame kyagera bonsi nigo bagwakana ebango. Abantu bali batano korwazimio na batano koru uda nje ndoyo mo. Nje nkogamba ali ndanga kitoko Kenya. Mware kombeke sama sabana nje. Irinde go chimutwa torosi Kenya ebwato mole. Na ende torosi ye tokoroka inikirusibiti. Yani na itu na bagusi tweguna na otolese serikali. Igoro yokorikwa kwa bakora imirimo ase kiombekeri kia kusangiriria bango. Tangashika 1500. Ngaimo kibona certificate na nje kamyekyo chi Nairobi. Ngota ibya karama lieta sogete onali letene diseli. Nigateruna mabaga mange nigachete gochi ase bali bare ase serikali. Abantu baita bakora serikali kururifu bai. Ngo baile tebe rogo 400 sama bagai. O abantu namba ibere bakora kwa abarikoyo 385. Abaruya wakaira 200. Nduto komanya komunyererwa 40. Igoro yori ojotenena a sensemo ya DBB nigateruna nigo basemeretuna ekeruge kyo nigo kyale kwego mogusi kolende nigo kyaetwe omuruya. Rote dansa liganse kiringo haki woboche. Akabeka masakaranya dakoboli kwalia katanga bono lende ko Gusii aba PS una bachoro wa bisina moja mugusita nyole. Atanga na into bono lende nikije goto gotamera. Akarige limo muruya mbabwate ke mukoro ka Prime Cabinet Secretary. Kengia musale modaba. Aliyo speaker na ugaro. Umwana yo ko Gusii mogaka akabo muiwe liya machikago tawo chikofinyo mwana nje yake yesi uso mwana utinanya robo tipi. Abantu bamindagara batangase tegoro. Mwana ojo mali ende. Ande twanya otinge ko gyakire borui. Bono Okong'o ni anyaririga kubori omugusi anene abarayi go chamana gokwana neriogi elimo. Igo bona abarayi baito totaje tiamo tokurere community yo Gusii ngo tukutole siko. Andi otoko tukusiko ndoko nyara gokwanya bana. Thompson Momanyi noyomo origetie kerugo kyobwe MCA ase wodi ya Gesima oyo nyaraka kwa ikoko amangana ayo. Moro chumne bindo bikogenda. Na intumwa mu Gusii ba minta bantu bamitege totokote bane korbono ya kogenderera. Tiga to chamu no toraba kebune bindo ke bindakana to chamu tugatera ne go chimoina ya kare go chikoenda go Gusii inga na indi tuato kana ntomanyina na togata kando torabe kemesa iguru. Igoro ye factory ya matunwa nigo bono Okong'o anyaririga gote abuna niga anyaririga konyoru kwemurungania buna bamenyi bensemo ya matunwa nigo batanyoretiri bagali saine ase factory eyo. Imaje sono amangarango tabuna ya obo maene abantu bekenyoro bakare kondenga nane rasio kwa busa kaiga bana bekenyoro mbanyore. Nabere igo. Bono Okong'o niga deruna Ndogo chikuwanja. Ndogo chikuwanja kunde fali todiye gorwe abanyakenyoro mbanyora bayitendeose. Igo togo saba aba director aba tobege tobis na management. Totara bwaje mangana ya nyero gorwaga KTDA. Ikiara bana abantu baita ino abanyene chai nino abanyene factory. Guripoti riketoseni Ndizi TV koru a sensemo ya matutu egodi ya Gesima ebunge ya kitutu masaba iridariane Brighton Makoli.